بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم من جديد. باش نكملوا مع بعضنا لي زوتومات بروغرامابل. نعرف اللي في كل سيستم بينير فما دو زيتا، l'état vrai ou faux, marche arrêt, oui ou non. Donc, par convention, on parle de l'état 0 ou 1. Les fonctions logiques, généralement, نجم représenter de plusieurs façons. On peut la représenter par les équations logiques, les tables de vérité, le logogramme, ولا الدياجرام ميشيل اللي هو باش نخدمو بيه برشا في ليزوتوبات بروغرامابل بالنسبة لنا. دونك لي فونكسيون تعرفوهم نتوما، الفونكسيون لوجيك المعروفين نون الاي ou ainsi de suite. Donc كل واحدة نجمو كل fonction on peut la représenter par un schéma électrique simple. Par exemple la fonction non هي الفونكسيون non. Donc عندك générateur, un interrupteur simple et une lampe. Donc هذه الفونكسيون non. Donc la lampe est allumée si seulement si l'interrupteur est fermé à l'état de repos. Donc كيف la fonction est, donc كل واحدة on peut la représenter par des schémas électriques simples. La fonction ou, la fonction donc la lampe égale A bar et B bar, ainsi de suite. Donc comme les éléments de base. Les différents types de blocs. Donc نشوفهم بعد هذوما خاطر les OB. Donc les OB, l'OB1 هو البروغرام cyclique, l'OB10 c'est l'alarme horaire, ainsi de suite. نشوفهم نركزوا عليهم برشا les OB. نتعدى direct. Donc les types de données, les types de données نلقاو les données booléen معناتها l'état نتاعنا soit 0 soit 1. نلقاو le byte ولا l'octet. Le byte ou l'octet, c'est une représentation de 8 bits. نلقاو le word, c'est 16 bits. Le 2 word, 32 bits. Et large word, c'est 64 bits. كيف نلقاو les entiers نتاع les valeurs نتاعنا ولا les données نتاعنا soit integer représenté على 16 bits le tandem نتاعها من 2 puissance n moins 1 تكشي le 2 puissance n plus 1. نلقاو l'unsigned اللي هما الفالور بوزيتيف seulement. نلقاو le real représenté sur 32 bits, le string et chaîne de caractères, le time le format نتاعها c'est les 5s time. Donc لو فاريابل في ليزوتومات كيفاش نتحكموا فيهم باش نقولوا هذه عندنا اونتري ولا سورتي ولا امبلاسمون. دونك باش نلقاو بليزيور ريبريزونطاسيون باش نستعملوهم بعد في اللوزوتومات. نقولوا على انبوت اي. par exemple عندي input في الاوتومات نتاعي فوالا 7300. دونك باش نستعمل par exemple pardon انا ديجيتال input par exemple هذه الادريس نتاعها سي 136.1 par exemple. دونك نقولوا الانبوت نتاعنا سي اي 136.1 ولا اي 136.0 ولا اي 1.1 اي 1.0 et ainsi de suite. باش عندك le nombre des entrées pour une output. donc sortie نكتبو A. معناتها الانتربتور نتاعنا وقت ننزلو عليه باش pour allumer une lampe نقولو A. donc lampe représentée par A. هذا كنسمبليفيو الحوايج. نلقاو الام اللي هما لي زومبلاسمون مومنت ولا لي زومبلاسمون ميموار انترن باش نسوفغارديو فيهم فالور معينه ولا ايتا معينه. الاكس اللي هو التاي دان سول بيت. البي pour représenter une byte. W pour représenter le word. les D اللي هما les double word و L c'est les long word, c'est représenté à 64 bits. exemple voilà هناك عندنا exemple تاع ريبريزونطاسيون على لونجاج لادر باش نقولوا هذايا ستين اونتري ولا ستين سورتي. دونك باغ اكزومبل هناك ا 0.3 0 اللي هو نومبر دوكتي 3 النومبر دي بيت. وهنا هيك الفالور الاولى باش تكون سوا اي اللي هي نقولوا اونتري ا سورتي ام ميموار ولا اي وورد ولا ا وورد ولا مومنتو وورد ولا انسي دو سويت. دونك شنو هو التيب نتاعنا اللي موجود لهنا. تنزيد نفهمو اكثر بعتالي في الابليكاسيون براتيك. دونك لي زادريساج. دونك
لي ميموار ولا لي زيسباس ميموار اللي موجودين نتاعنا ينجمو يمشيو من البيت، من l'octet 0 bit 0 حتى يكشي للوكتي 255 bit 7. كل واحدة تبدأ par exemple نبدأ نمشيو M0.0 M0.1 M0.2 .3 .4 .5 .6 .7 بعد 7 donc نضم لي 8 bits ça fait un octet باش نتحولوا لهنا M1.0 l'octet الثاني d'accord فيه كيف 7 8 bits ainsi de suite كيف الريبريزنتاسيون بور الوورد ام البايت ولا الوورد ولا الدبل وورد ولا اللونج وورد داكور. دونك هذا البرانسيب دو لادريساج كما قلت لكم. دونك تبدا البايت نيميرو دو بايت دونك 2 بايت قداش 2 بايت دونك 2 اوكتي ça fait 16 bits donc 16 bits ça représente un mot word d'accord. Donc 32 donc ça fait 16 plus 16 voilà 32 ça fait le double MD0 MD4 MD2 d'accord ainsi de suite كما هكاك. donc voilà عندنا من البوا البلو فابل vers le poids le plus fort اللي هما كما قلنا بكري par exemple M0.0 حتى يكشف M0.7 ولا M1.0 حتى يكشف M1.7. donc le plus faible هو M0.0 le plus fort هو M0.7. donc هذم كلهم يمثلوا كان قلنا احنا 0 دونك هذا كله يمثلوا ام بي 0 داكور 8 بيت البايت هوني لازال باش يكونوا. دونك اكزومبل نتاع مونتاج لادير. دونك فوالا اكزومبل تاع شيما لادير لي لونغاج كونتاكت. دونك تعرفوا هذوما شنو كاسكو سا في دير هكا. دونك باش نفسروهم فوالا تو سامبلومون عندك كونتاكت اي بوبين. دونك لونغاج لادير ولا لونغاج كونتاكت باش متكون كونتاكت et bobine d'accord. voilà contact et bobine. donc le contact نتاعنا نضمنهم ندخلهم le contact هذه البوبين. donc pour alimenter le bobine contact لازم يكون fermé. voilà contact ouvert bobine non alimentée. lorsqu'on ferme le contact le bobine devient active tout simplement. donc la représentation de le contact donc avec c'est un contact normalement ouvert, contact normalement fermé, contact position front montant, ainsi de suite, front descendant, ligne, ainsi de suite. Donc, on a des éléments de base là, normalement, que nous تعرفوهم. Et bien sûr, mais le contact comme nous avons plusieurs combinaisons, بالA, بالOR, بالAND, ainsi de suite. Mais le contact. D'accord. في les bobines نلقاو bobine direct, نلقاو bobine inversée. donc تولي active l'état 0. عندنا bobine d'enclenchement 7, bobine de déclenchement de 7, ainsi de suite. donc on a plusieurs fonctions. donc exemple تاع schéma simple. donc fonction simple. donc bobine هذه وقتاش active. bobine active si seulement si le contact est 1.0 est fermé ou et 1.1 est fermé. donc si A 4.0 égale qu'elle s'appelle A ou B. c'est une fonction ou simple. d'accord. Kiff fonction E. donc A 4.0 est active si seulement si et 1.1 et 1.0 sont actifs. d'accord. donc on a quelques comment dirais-je حوايج ملازمناش نعملوهم في السيركوي نتاعنا. دونك الكور سيركوي هذه سي ا ايفيتي. دونك سي با بوسيبل سي با بوسيبل دو فار ان كور سيركوي على ان كونتاكت كيما ابليكاسيون ريال. داكور مونتاج ريال. دونك زونتري انالوجيك دونك نشوفوهم وحدهم. لو سورتي انالوجيك زاد نشوفوهم وحدهم ان شاء الله. دونك هناك نجمو حتى تخدمو وحدكم تشوفو الفونكسيون هذه بالادير كيفاش باش تكون. الفونكسيون هذه بالادير كيفاش باش تكون والفونكسيون هذه بالادير كيفاش نجمو نعملوها. دونك سهله برشا. دونك ا اي بي او سي ا اي بي او ا بار
B bar et B, C ou C bar D. D'accord? Donc, voilà. L'exercice الجاي إن شاء الله تشوف فيه l'exercice numéro 1 باش نفسروه أكثر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.